Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na Lunes na kaaldahon sa Indo, primero diya na naman kan sa tuyang trabaho. Sa semanang ini nagpapaabot kami nin pagrespeto giraray sa gabos na miyembro kan familia. Kasabay po ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kaining semana asin kaaldahon asin sa mga maabot pang aldaw. Amang Diyos dapat permiya na pigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Ecstasy. Tingog Kanbanwaan naglalaom. Yaon po kamo alas 9:15 na bagaw. Napuon pa lang kita. Sana po yaon tabi kamo diyang gabo. Sagkod kita man alas 10:30. Sana yaon kamo diyang tabi. Suma nagkatarada ano. Sagkod kita alas 10:30 mag-iriba-iba. May mga informasyon man po sa luwas. Ihahatod kan tropa ta sa news team, kumpadreng Jomar Pading Jim, kumpareng Al, katuwang si Ans Galero, si Renz Luna, Buda si Luwens Barcena sa Manibela, si Henry Boy Mata. Sa Newsroom Production Research, siyempre padagos yan ang pag-monitor. Tarabang-tabang News Director Edwin Peralta, News Manager Mardala. Sa Production Center, si Angel Mustasa, ang AM kang DZGB AM. Ang samuya pong Anghel A. Angel M. Mustaza. Sa IT, si sayang duty, si Arven. Ang duty, si Arven ang yaon dyan. Buda si Richard, siyempre, tarabang-tabang yan. Ako man sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sige tabi ngunyan basta nakita nakakihuro ning mga tulong bulan na pinagaantabayanan niya to. Yaon tabi kamo dyan o. Nata minasilensyo ng ere. Pagtingog Kanbanwaan, daing text, daing, mabuti, ano ang allergic nido? Makomersyal na naman paano ngaya? Gano'n naman bunjeng. Diretso na nga. Mga taga-Ligaspe, oy! Manbaya na kamo sa Ligaspe, ang number ko, aram na nindo. Sa Albay District, Siringman, Buda sa Daraga, tabi, iriba-iba kita tabi, Diyan sa, yung mga naka-Facebook, sa Samuyang official Facebook page, marahay na aga, yung naka-log on sa DZGB News Online. Yan. Kaya ang DZGB baga, on air sa AM band 729 sa radyo region wide yan sa bilog na Bicol and worldwide sa internet sa inman na parte kamo kan kinabantabi na dadangog buda nahihiling ang DCGB sa radyo man sa AM band tabi yaon man ang DCGB po. Sige tabi di ano daw bunjing ano ito so ipig-release kang one sambayan sarong sambayan da atabe Senado Nasional muna kita taon-taon sa lokal nag-release na sinda uyan tabi nagte-testing na sinda kan waters. This is testing the waters tabi kita tabi magikitang analytical so oposisyon so one sambayan practically ang ginibo ninda tabi pinaghatag lang sa publiko asin iyan po nagkukua nin pulso asin reaksyon yan nagpaparatararam bagabunjing si Senador Risa Hontiveros, ngayon maghururon ka ni economic charter change.
Tagbako ngayong napapanahon, pandemya ngaya kita. Pero sa oposisyon, naglatag na sa tahaw kang pandemya, nin politika. Bako, yan. Pareho man ang kaso sa administrasyon, naglatag man bagasinda, palataw man sila ni pangaran sa politika. Pareho. Okay, yan. Digdi mo na kita sa sambayan. Pigpresentar sa naiyan sa publiko tabi, pinaghahanap kan ang pulso kan publiko. Yan. Sisay po sa mga linataw na ngaran na gustong pakandidatuhonin da pagka-presidente. Pig-aaram lang nindaan pulso kan tawo ngunyan, aramon tabi. Yan, isihod ta. Ang pigpipilian daan ninda sa pagka-presidente mo da vice-presidente, primero, abogado Chel Diokno. Si abogado Chel Diokno, day bagay ning nahihiling na tama sa administrasyon. Tibaad ko nini ang gibuhon na presidente, tibaad gabos ng tama, legally. Yan. Si Vilma Santos Recto, si Ringman, tabi, isay pa ito. Si Primo Nemani, si Senador Trillanes, na taga Bicol Manda. Yan. Si isay pa ito. Si BP Leni, sisay pa ito, Bonjing. Basta iyan. Si Trillanes, si Chel Diokno, abogado, si Vilma Santos Recto, si Brother Eddie Villanueva, si VP Leni, among others. Oh. Ngunyan. Sisay dyan, tabi, daig sa pagpara subaybay niya to kan istorya sa Pilipinas, dahil baga kitang nahihiling na tama sa presenting administrasyon. Sisay ngun yan tabi dyan sa oposisyon, an nahihiling nindo na tama na sa pagtubod nindo niya to na mga Bicolano na dahil na kitang reklamo pag abot kan oras. Halimbawa iyong ipakandidatuhon kan oposisyon. Tabi, taday bagang nagugustuhan ko niyan sa gibo-gibo kang presidente. Si Isay man, no? Aber daw, tabi. Apod ka mo, 0961-759-0888. Sa Smart, 0961-759-0888. Sa Globe, 0926-0156-020. 0926-0156-020. Matisting man kita bunyi, kung may mag-apod ma. Buda may mag-text. Ano? Aber, tada ibaga kita nakukontento, pambihirang makaswak ang administrasyon mo niyan ni Duterte, pambihirang tumama sa kagustuhan ta. Aber daw, o yan na, ilinatag na kan oposisyon, sisay dyan, an sa indong nahihiling na, sugabos na kanudian na nahihiling ta sa administrasyon mo niyan, iyon ang masalbar sa to, sa problema, lalo na sa West Philippine Sea issue, buda sa pandemic response. Aber daw tabi dyan. And ano po, kung iyan ang magkandidato sa hiling nindo, gabos na yan na kanudian na nahiling nindo sa presidente ngunyan, mawawara na, masusub ng problema. Aber daw tabi, BP Leni, abogado Chel Diokno, Brother Eddie Villanueva, Senador Trillanes, Vilma Santos Recto, Claro Recto, isay pa ito, among others, tabi. Aber, sa mga piglatag nan sa tukan oposisyon, nationwide, worldwide, linataw na rin na sa pinagpipilian. Sisay daw tabi dyan sa hiling nindoan, makakabulong kan iaritiitan indo sa presenting administrasyon. Ano? Sisayan may kakayanan tabi. Tanganing mapara ng gabos na ining political divide sa Pilipinas. Ano, taday na sa nabagitang nakuko ang tama na mga presidente, dai na sa natabi, aber daw ngunyan. Sa hiling nindo, o yan na ilinatag na kan oposisyon, sisay an kwalipikado na mapuuna nagabos na kanudian na nahiling niya to, mapapara na,
mawawara ng problema, masusolusyonan na. Economic response, pandemic response, West Philippine Sea issue. Aber daw tabi. Tagrabi bagang ngili-ngilian, halos gabos na, halos butongo na sa nabagaan oras, tapuso na 2022, makaabot na, pipasalidahan na sa presidente. O yan o, ilinatag na kano posisyon, si Isay po dyan, an sa indong nahiling na makakasuffice kan sa indong frustration sa kapalpakan ngunyan kan gobyerno. Ano tabi, istorya muna kita sa luwas. Nasa linya si kumparing Jim Aramunta. May mga signal kita. Iyan po. Alit duman sa tercer distrito Kanalbay. Kumparing Jim, marhay na aga. Go ahead. Yes, salamat Tabi Pade, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, may provincial ordinance, ang sangguniang panlalawigan Kanalbay, sa mga Pigro Road widening na tinampo kan DPWH na kung po pwede mag-alokar nin porsyon para sa bicycle lane. Pinag-sponsoran ini sa sangguniang panlalawigan kan mga nagtalikod na mga aldaw, ni Board Member Melissa Abadisa, konsayin sa ngunya na sa pag-implementar na kayo ni ang DPWH, bigbo po ng digdi sa 3rd District, konsayin ang ongoing na road widening project, on sa ginubatan asin sa Banoan kan Uwas, pinagbirisita na ini kan DPWH Tabi Pade. Digdi sa Barangay Ila Orsor, dati, ang mga gilid kan tinampo, okupado ang mga ininin mga squatters. Ining sugilid kan tinampo, going la Pulangi, haling Uwas, igwadig dinin mga squatters Tabi Pade. Kalibasan na sa Tampi, nin Salog, minsan kausa pa ininin mga pagkabara. Iyo. Amala kan so inot na mga bagyo, may nahungkang bagang harong, and iyo ayan nakabara, kaya grabe subaha ka ito, digdi sa Banwaan Kanuwa sa Ila Orsor nagpoon. Yes. An ginibo, tinutukan ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa katabangan kan lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Domingo Iscoto na irilukar an gabos na illegal settlers Tabi Pade. Warara na iningunyan. Yan. Alinigo na an tinampo, nag-triumpo dahilan sa igwang relocation site na pinagdesignar ang lokal na gobyerno. Ngunyan trangkilo na warara na digdi nin mga harong. Asin pinagpapalinigan na ini, pigpapahiwas na ang tinampo, asin pigpapararom naman so salog. Duwa na haros proyekto ini Pade, na yaon digdi sa Ila Orsor. Binisita ini ni Congressman Didi Cabredo, Presidente man and Planning Officer kan DPWH 3rd District si Engineer Richard Poet, and digdi niya to napagaraman na magayunon ang plano digdi Tabi Pade. And sinabi ni Engineer Poet na aalukaran ninda nin 2.30 metros ang gilid kan tinampo para sa bicycle lane. First time ini Tabi Pade, kasi sa ordinansa, anuwas magkakaigwanan in bicycle lane sa mga maabot na aldaw. Iyan so katilungan, portion kang katilungan kan highway, yan na minakonektar kan Uwas Buda Pulangi, pasiring ka sa 3rd District, right side, kumpadre. Right side, opo. Magayon na bagataw yan, no, free-flowing so tubig, pigakan nga nin backhoe, yan na portion na yan, dyan ibubugtak sa bicycle lane, over. Correct Tabi Pade. Roger. Magayon na yan pagabot kan aldaw, and sabi nga ni Kapitana Imelda Godisano kan Barangay Laursor, iyo. Gari na nga ini boulevard pagabot kan mga aldaw, magayon na ini, tas mga gusto nga puro pahingalo, burugtakan sa na ini ki mga burubangko, gilid ki highway, puwerte ho na ini paggalakaw-lakawan, and pag-iris tambayan. Munan mo ka dyan, may mga tindahan naman. Aday man, i-regulate ini Tabi Pade. Kaya nga ni inarali sa mga harong, aday pididigdigan mga kwan sana, boulevard sana, bicycle ay hindi man pididigdibugtakan ki tindat na makakaulang. Kaya ito paano, may mga settlers dyan. Ano? Paano ini? Surusuan digdi? Surusuan dyan. Dangagunta si Engineer Richard Moet. Ito yung bicycle lane. Ay, so may ordinance yan dati, may forward
sa lahat ng mga sa district office ng DPWH na mag-provide according to provincial ordinance sponsored by the widening of Dinobatan Diversion. Ayun, Batisya, Batister. Turut po na inayin naman. Ito naman, there's section by section na project. Kung saan may widening, doon namin i-apply. Pero iwas po ka sa bicycle. First time 13 meters. Ano ito sa Mayor Highway? Ayan, tabi pa rin. Oho. First time, Ginobatan, may widening, Travisia, San Francisco, magkakaigwa na dyan. And doon sa Uwas, Ila Orsor. Aram mo kumpadring Jimmy, igwanin impact talaga kung ang sarong elihido official mismo ang sa iyang bitis nakatumak dyan sa tinampo. Ayun baga. Gustong sabihin, yaon mismo sa lugar na dapat aktibaran. Mhm. Na kung pag-isipon nga ni kunta na kumpadring Jimmy, bako naman mayor na trabaho kan congressman, tan mayor na trabaho is pagliislar kang lay. Ibaga. Pero si Congressman Didi, talagang pipanindugan, nakahurong kang kaito bago magkandidato. Ngaya Pio, I will see to it na yaon ako sa barangay. Ili nga, ang mga impact niyan, madali baga ang trabaho. Ibahon talaga. Talimbawa, si Congressman, ma-text duman sa DPW, mari daw ngayon, linga daw ngayon, nga. Dalagan tolos, minuto tolos, yaon na. Yes, which should not be the case kunta. Nata, yaon ang congressman o day dapat piga-aktibaran ang kan gobyerno. Mhm. O ngunyan, kaipuhanan pang bumaba si Congressman Didi. Tangani siya ng maging ehemplo na yan ang mga patrabahong yan dyan, matutukan in Marhay, sarong ehemplo, so rubber dam. Bako, Rubber dam, kung dahil Oo. tinutukan siguro, nagkariribok na. nagkariribok na, pirang planting season na nagtios sa mga parauma, tas sa mga yaon dyan sa ayos ni gobyerno, pakaang-kaang. Mhm. Basta sa bagat kung people pag kan ilihido dispos minahiriro Yo. o using the influence as in ang poder o dapat arog ka ng sistema and in the contesting ni Congressman Didi halimbawa dahil nanguna siya para inspection kung mag-araktibar na naman sa mga sa di gobyerno. Sa pagiling ko, dahil kayang tiyoso ni Congressman Didi Cabredo. Dahil kayang tiuson, tayaon siya dyan. Yan ang sa iyang konsepto, ideya. Yan ang sa iyang pinagpromisang style of governance. Iyo. Pero may maray na resulta. Iisipon mo yan, sigang paso-paso baga dyan sa gilid kang tinampi. Ika man sa taga-DPW, dahil ka dumalagan ka. O baga nagpapaso, nagdidaraplo so daghan. Oo. O dahil mga uro alalay. Dahil. Garo sa pag-eskwela niya dyan sa Kat-College. Iyo baga. Kung ano ka ito, iyo manggiraray ngo niya. Kaya igwaning tultul na resultang nahihiling. Sige. Nasa Marhay na kamot, Iyo. ang mga taga-3rd district. Iyo, Yan, sige. Yan tabi pa na Ansa to yung mga dagdag na, by the way, saro na magayon na himplo, kung igwanin maray na leader, so mga mga hubin-hubin pa, araw kay ABC Federation President Kapitian Salceda, natatangad ba sa kansuaki pa siya, si Congressman Joey Salceda, uni naman si Congressman Didi Cabredo. I-adapter niya sa mga barangay. Baga, hilinga. Niya. I-inspection bilang kapitan, buda representante kan mga kapitan sa sanggunian bayan Kampulanggi, so mga paproyektong infrastruktura man. Ayo. O titutukan sa Pulanggi. Isipon mong pagkasisyon. Pasay na niya. Dalagan may pasiring ito sa barangay. Yan. Ayun ang mga magayon na leader. Nag-graduate itong sa mga maray na mga leader. Daing dulag-dulag pati kung ano ka. Sige, ano kay Pat? Une. Ay, isa na nagkaparasumog. Mga ngaman-ngaman. Ano ito mga nasa balon-balon na dumasaw? Mga pagas niya, papanao duman sa mga... Baga, sige. Sige. Ayan, tabi pa mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadring Jim. Dobel tadahan tayong taon-taon na yaon niya sa 3rd District, including yan akong kay Congressman Didi Cabredo Budayan na kay
kinatawan o kaya kay ABC President Pulangi Chapter, board member, municipal board member, Adrian Salceda. Taod-taod po buda sa mga reaksyones nindo. Boto-bot kan Palasyo Malacanang, oras Pilipinas, it's 9:32. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Joy, iwas germs, iwas sakit. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Wilkins Pure, drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakala ko kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Arong. Maray sa Noong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Noong Smith Shop is located at Market Site Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging ng panahon ngayon, Mare. Challenging ang panahon. Mas mahirap mag-budget. Hirap nga mag-budget. Buti may doble ang savings. Doble ang savings? Oo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Siksik sa milk, cocoa, at energy-releasing nutrients. At save 2 pesos with every twin pack. Save 2 pesos? Panalo! Oh, bili na tayo? Bili na tayo ng New Milo Twin Pack. New Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Cut College in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning.
Cat College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, junior high school granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with the specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cat College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sige po, dire-diretso kita kan istorya. May signal pa dyan sa luwas. Si Ans Galero nasa linya. Ans, go, go, go. Good morning! Yes, manay na aga tabi, Sir Pio. Location kan di si News yung kitidigdi sa Kalabaan kan Rizal Street, particular na harani sa may Ibalong Medical Center dahilan sa may na-accident digdi, karaka na vehicular accident. Kung ilaladawan ta tabi, Sir Pio, ining location ta, digdi mismo sa may palalaog sa may opisina kan Dole, dahilan sa sarong motorcycle o motorsiklo ang na tumba digdi matapos na mabunggo ni sarong itom na Nissan SUV ini. May plaka numerong NOV or NQV 340 mantang ining imbelto man na motorsiklo digdi. Dito maaraman kung anong brand ini motor, pero ang plate number niya tabi sa yung 1664 ST.
Sa ngunyan, irido digdian na sarong babayi na makray kining motorsiklong nabangga sa nasambitan ng lugar. And sagkod sa ngunyan, Sir Pio, wara pa kita ni o na iinding digdi emergency response team. Kung kaya siribot-sibot dito sa ibang pwedeng mag-akodir kang nasambitan ng persona. Ito pamaraman ang pangaran Sir Pio Garing. And ang driver kining motorsiklo, maswerte man dahil sa diit siya na ang lugar, pero ining babayeng sa iyang backride, sa kusungo niya, hindi pa nakakatindog sa mga oras ni Sir Pio. Ang kuan, ang siste, so driver kan motorsiklo, conscious, dahil problema, diit lang na tama-tama, so backride ang conscious man tabi, Ans. Yes, ining driver tabi, lalaki Sir Pio ini, nakatukaw siya, may date lang na lugad, pero ining backride niyang babayi, nakaigda digdi, pero nag-conscious sa tabi, Sir Pio, talagang dahil lang nahihiro sa iyang lawas. Igwa na nin, tamaapon kita ning responde sa mga katropa niya to, Ans, ano nagdadial ako, dahil pa ning first responders dyan. As of now, Sir Pio, wala pa kitang nailing na first responders. Kang nag-agi kami digdi, saka pa sa nini nangyayaring aksidente, kung nilaladawan tayo si Pio ining motor. Sa standby ta na sa linya si Sir Yudes na Escobar, kang EMS Provincial Capital. Sir Yudes, good morning. Si Pio po kan DCGB. Yes, opo. Good morning, Papa P. Opo, we're on air sa Tingog Kanbanuan. May flash report kaya susamuyang pag-iriba dyan sa luwas si Ans Galero. May vehicular accident. Haranisa na dyan sa may area tabi, sa may kanto baga kang Patyonapal Building, palaog sa may Dole Region 5. Imbeltoan sarong SUV, buda sarong motorsiklo, so backride medyo daid-day pada nakakahiro ngunyan, pero so driver, auto man, okay man, so backride lang ang medyo problema tabi, Sir Yudes. Sige po. Mapadara po kami kay ambulance tulot. Sige, daid-day pada dumaning first responders. Dahil kung napagparahalo yung tabi, Sir Yudes, so location yun na po ito tabi, ano? Sige. Okay. Thank you so much, Sir Yudes. Salamat, Papa P. Salamat. Thank you so much. Ans, go ahead, Ans. Yes, Sir Pio, salamat sa kay Sir na nakauron po. And sa po niyan, Sir Pio, may nag-abot naman kita, di mantang kauron mo po itong persona, may nag-abot ng PSO Legazpi na nag-akodir naman dikti, and pinag-apoda naman so 911 kan syudad kan Legazpi para mag-action dikti sa nasambitan ng bagay. And sa mga oras na ini, gubot ang trapiko sa kalabaan kining Rizal Street, Sir Pio. Ano da ang nangyari sa initial na pag-uusyuso dyan kan insidente? Sa initial na pag-aramtakan mga nangyayari dito Sir Pio, ining motor, hali inig di sa sentro kan syudad, pasisiring na sa Albay District, straight lang ining pag-agi niya, ining coaching itom, mabalyogi kan digdi sa may inibagang Evangelical Church sabi si Pio, mabalyo sa pasisiring duman sa agihan, pasiring sa Dole. Kaya siguro makaskas so pagdalagan kay ni data pamaraman ko nga rin na makaskas sa duwang vehikulo na nabundol na sa naining bigla and tuminigaya ining backride and ining driver ka motorsiklo. Yan. Okay, sige. At least ining gayong problema so backride lang ano? Yes po, so backride lang. Pigiling taman sa left side kang sa iyang lawas so sa iyang lugad. And sa ngunyan pigobanten na ilikan mga persona digding yaraon digdi para masiguro na oras na mabot na sa tuyang emergency response team magiging ligtas man ining persona ini Sir Pio. Okay, sige. So yung ganun pa Sir Pio, ang initial na informasyon digdi sa nangyaring aksidente sa Albay District, mantang halaton tataod-taod ang informasyon kan mga pangaran kan mga embelto sa nasambitan ng bagay. Kay bahan si Boy sa Mobile, Ans Galero, exclusive DCTV. Thank you so much, Ans. Standby mo na ka dyan hindi na minuto maaabot ito dyan so sa tuyang mga barkadang first responders dyan po sa tuyang kinamumugtakan na ZGB Flash Report! Aksidente po yan dyan, vehicular accident dyan sa may Ibalong Medical Center. Harani sa hampang sanakan LCC Express Mart baga dyan sa Albay District, palaog sa may Dole Region 5. Imbultan sarong SUV buda motorsiklo na nagkabanggaan subakride an medyo irido pero conscious man and yaon na po ang mga first responders proceeding na dyan sa area sige tabi
Pinag-antabay lang niya dyan naraan sa taon-taon, maaraman ta kung ano ang mga detalyes pagkaantabi. Ha, sige! May signal pa dyan sa luwas. Nasa linya si Alarmario. Padingal, go, go, go! Yes, may naga pa rin, nagtatantyahan pa ang mga lokal na politiko sa hero-hero naman sa national level na kung ano ang magiging plastada kung sirisay mananggan ang mga kandidato magpon pagka-presidente, vice-presidente sa kod mga linya daninda sa senador. Baga, kaya nga ni so entrada ta kasubago sa pagpuon, so ilinatag na baga kan oposisyon so mga pangaran. Iyo, sa oposisyon na inot na nagluwas. Pero sabi kan mga political analyst baga, posibleng katapusan pa kaning Hunyo o paglaog kan Hulyo, malataw na talaga ang mga tunay na linyada. Asin kung si Rizay mananggad ang mga kandidato sa pagka-presidente, asin vice-presidente. Kaya nga ni susabi ta kasubago baga Padingal, testing the waters ini. Correct. Agad so pigpapalataw so pulso sentimento kan tawo by plastering the names kan mga sa indang gusto man na alternatibo bilang oposisyon sa presenting administrasyon. Mga katabi pa rin iyo man bagayan ang bigasabi kan mga political analyst. Pero digdi sa lokal talagang pigmonitor taman ang iro-iro kan mga darakulang politiko. Nasa pagtansya pasinda balik piyo. Kung iliyon tadig di baga sa Albay, sa tuyang gobernador, si Governor Alphonsus Pizarra, identified ini na Duterte admin. Kaya kung Albay, ang paguro ng pag-abot sa plastada, magpon sa gobernador, talagang organisado man ini, sagkod sa mga munisipyo, kinsi mga munisipyo kan Albay, dangan tulong syudad, tama lang nga ni guminana pa si Governor Pizarra kaninot. Iyo kasubag nga ni Kutan, isusugpun ta iyan na digdi Albay, sa Bicol nga, in fact, si Governor Pizarra sana talaga na nag-Duterte. Iyo, tama. Kaya masakit kita ngunyan Padingal. Kaya kikuata baga sa pulso sa entrada kang programa ta yan na linatag na kan oposisyon o sisay ang nagugustuhan ta ng mga Bicolano ta ini bagang Bicol is an opposition country. Correct. Opposition country ini na Bicol o sisay na dyan ang sa tuyang nagugustuhan na mapupulinas na su mga kadundian asin nahiling tang iyo ang maipno kang kanudian kang sala kan gobyernong ini. Correct. Tama. Yun na sa pigapot ha. Kundi may dagiton sa ko na naman. May dagiton naman siya. Normalan. Pigapot na nga ni. Kung si Say na ang gusto. Iluwas na kung ano na sa puso. Buda kung nahiling ninda, once na yun na nang pinili ninda, automatic pag nangganaan, solve na so sa iyang frustration sa problema sa West Philippine Sea, sa pandemic response and everything else. Tama. Sige. Kung nahilingon na talaga sa Albay lang sa mga congressmen tanig sa mga inconvent sa Sutulo, Lagman, Cabredo, Salceda, question mark pa. Yan. Question mark pa bagata, dahil pa man minalantad talaga ang tulong ini kung sa sinda. Iyo nga di sayan manok sa taas. Very interesting. Kaya so sabi mo baga na sa ganyan pang July, early part kan July o end kan June, pwedeng maaraman na yan. Iyon na ini, parte na ng palatao. Yun na nag-warm up na ba rin Pio? Expected yan, sabi yan mga political analyst. Hindi nga ni baga, dagdagta sa mga congressmen, siyempre sa Kubicol, yaon man. May mga informasyon man na, maray sa Kubicol na kung ilingon sa taas, puro amigo. Puro mag-barkada sa nasyonal. Yes. Kaya pigalata man sa development actually digdi sa Kubicol kung ano ang mga latest na pronouncement kan duwatang congressman. Kita congressman Saldico sa Congressman Alfredo Pino Garbin. Kung ma-field man
sindaki mga kandidato sa lokal. Iyo nga ni, may naghapot nga ni, ano is it high time na ngayon na magkaigwa maning option ang Ligaspi? Igwa ba ganit mga naglalaw mga nakaputan? Pero yan, pigabangan man talaga sa development. Nagusungaw na ng istorya na yan. And bago sa Ligaspi. O di sa iba pang mga munisipyo o syudad man, yan. Halaton tahilingon tatawi baling piyo kung ano mga latest man na pronouncement ka na kubikol kung ma-field man ka sindaki mga local candidates. Roger! Okay, so mga tan, mga informasyon na yan. Para mientras, yan na muna. Alaw Mario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Sa mga dagdag na istorya, bibiltadahan 10,000 ano. Yao na da, nasa scene, yao na sa lugar, so sa tuyang inapudan na mga katropa dyan po sa EMS, ano, sa Emergency Management Services kan Kapitolyo Provincial. Galing buding ano, di nga 3 minutes ha, andun na sila sa scene. Yao na dyan, nag-responded na tabi. Salamat Sir Hughes. As in sa tropa sa Emergency Management Services po kan Kapitolyo Provincial. Yao na daw ano, sa scene, so mga paramedics yato, mga first responders, ano? Luwens Maray na aga, go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, Maray na aga, asin na Maray na aga sa gabos na makaparaan tabay sa mga dagdag pang bareta, binulaga naman ngunyan kan mga membros kan Legazpi City Public Safety Office o PSO ang mga pampasahero na naman nin jeepney sa Rizal District Tigdi sa Kahalabaan kan Barangay 19 Kabangan Legazpi para siguraduhon na nagsusunod ang mga ini sa minimum health protocols. Yo. Ini ang nanotaran kan DC Jimeños Gunyans na pagkaaga sa nasabit na lugar na medyo bako na arog kan dati, tiit na sana ang natikita ng mga jeep. Na nagkanarood na ini, nagsusunod na ang mga ini na dapat ang mga pasaheros magsakay, apisar na ka-face mask, dapat naka-face shield, budak bako angat ang face shield. Kaya mampalan. Kaipuan pang may pinaran, tanganing magsurunod. Pagdidarakop, nadadaragit. Correct. Oh, sige. Ngunyan, igwa man din mga natikita na mga jeepney drivers na may face mask man kuta na sa pasahero, dahil man ki-face shield. Yeah. Jesus, ano daw yan? Ade, igwa man giraray. Nagkakapira na sana. Mga tulo siguro siya na iling ta. Tulo, pero ang pasahero, tulo man. Oho. Puro pala na yung face shield. Ang pinalidad pati palan kay ni Sir Pio susubig din sa mga enforcers, 2,500 pesos per side of ini. Iyo, ribo-ribo yan. Sige. Oho. Kan magkumitir na dainin face shield, pinalaw kan driver sa iyang jeep. Kaya ang pagirumdum mo niyan, kung magigirumduman, ni PSO Chief Rolly Isigera, na sinda seryoso man sa pagtabang sa lokal na gobyerno kan Legazpi na may pautob ang minimum health protocol sa Legazpi. Kung kayaan sa indang pangapudan, magsunod sa minimum health protocols na ini para man sanay ni sa kaligtasan kan gabos. Roger. Iyan tabi Sir Pion, mga dagdag pang istorya. Ako po, si Aldi, si Luwens. Thank you so much, Luwens, sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa luwas. Ito po, sandali po muna. Kumpadring Noel, Maray naga tabi, Pading Noel na manalo, ha? Sabi ni Pading Noel na manalo, good morning, Padi. Ang Pinoy, wara man baga kakontentuhan, puro may difference, ha ha ha, mas kisisay pa ang gumana dyan, permi yan may itataram. O, tabi, tama o sala, kaya nga ni bagan kokanta na, pinaglatag ta na sa sato, mga Bicolano, sisay na sa nabayao, yan na o. So, oposisyon, nagtao na sato kan mga opsyon na pwede tang pagpilian, na iyon na, ang pigiling ninda na makakabulong kan mga problema, depektong nahihiling kan Pilipinas sa Pilipinas ngunyan, kan presenting administrasyon. Anadain nakakayanan kan presenting administrasyon. Uyan na, linatag na Vilma Santos Recto, Senador Trillanes, VP Lenny, Abogado Chel Jokno, Brother Eddie Villanueva, and kasabay naman si Manny Pacquiao. Bagatabi ha? O si Isay na po dyan, hard to swallow baga sa itong mga Bicolano, ining presenting administrasyon, grabe ang ngili-ngilian. Daing nahihiling ang tama na padalagan, daing nahihiling, daing nahihiling sa West Philippine Sea issue, sa pandemic response, gabos na sana. O uyan na po ha, o si Isay na po dyan.
an sa tuya ng dapat na mapusuan po. What's wrong with that question? O ano tabi? Ayun na baga. Ta pighahapot na kita, yan na palatawnan kan oposisyon, pig-aaram na ang magiging pulso niyato. Tayuan an sa indang ilalataw na kandidato. What's wrong with that tabi? Yan na piga, uni na kumbaga, uni na opsyon, uni na an sa hiling kan oposisyon, mapapakaray ang dalagan. Ari na po dyan tabi. Aber daw. Eto pa, sandali ta, iba so nagbutwa sa satuya, swipe to unlock. Oy, yan sa Barangay 4, sagpon si Charlete and Louie. Good morning tabi sa indo, Charlete and Louie. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Oy, Bicolano ako, kaya ang ibuboto ko walang iba kundi si Sara B. Ito Bicolano pero si Sara Duterte na namuyahan niya. Sabi digdi, VP Leni Robredo for President. Sonny Trillanes for BP. Yan po ang bobotohan ko sa 2022. Yun na pinaghahagad ang pinaghahanap kan oposisyon. Sulumataw na kung sisay. Kumbaga sabi man ni Compadre Noel, basta ako, Vilman yan ako. Ha ha ha. Solid Vilman yan si Pading Noel na manalo. Aber daw tabi, sige na po tabi. Natatanami misinterpretar pa kita digdi pa minsan. Gabos baga permik itang kuan. Hard to swallow niya to na mga Bicolano ang presenting administrasyon, di ba? Yan na. Ilinuwas na kanwan sambayan. Ito na ang aming nakikita na posibleng makabulong kan mga diferensyang nahiling kan presenting gobyerno niya to. Ari na po dyan. Sige daw po. Would it be Manny Pacquiao? Maray na agad-tabi, Manong Nonong Cordoba. Sabi digdi, Mano, basta ako sa banal. Sabi ni Manong Nonong Cordoba. Dumanda siya sa banal. Sabi ni Manong Nonong Cordoba. Sabi digdi, VP Leni for President, Trillanes for VP. Yan na mo ba yan inda, Okay. Basta ako kahit sino sa kanila, galing Mindanao pa rin ang iboboto ko. Gun mo an. We have diverse opinion. Pero nagmamayor sa satuya ilinga sa mga text messages kung hilingon ta, ang nagmamayor Bicolano, VP Leni. So this now fortifies our conclusion na haloy tanang naririsa na talagang ang Bicol is an opposition country insofar as ining administration is concerned. Sa mga text messages, VP Leni and Trillanes ang naglalataw tabi. Yan, sa satuyang mga nababasang text. Ayan, VP Leni for President. So, Duterte man, saro. Yan. Sabi man ni Digdikan Saro, kahit sino sa kanila, Sir Pio, di ko iboboto tabi. Ang next question nga ni Ijano, halimbawa baga, ang next question ta na ipopose sa tuyang mga parantabay, halimbawa, gumana na, sunapusuan niya to na mga Bicolano, would it be VP Leni or what? Ano po ang sa tuya naman na magiging attitude? Would it be the same naman insofar as issues concerning West Philippine Sea, economics, and in economic pandemic response? Would it be the same ang sa tuyang attitude na ipapahiling kon ang presidente niya to na si VP Leni Robredo? Ano daw tabi? Ano daw ang mahihiling taman? Sukanudian o sukakulangan o kita naman ang mga pudan, suportaran ta naman ang gobyerno. Aber daw tabi. Di ba? Yan ang mga kwantaan, mga question ta. Manong Nonong na Cordoba, Sara is the best. Uyogon mo saka. Sige. Taw-taw ni Bapa, pakalis kan station break, news break asin mga hanap buhay. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya.
Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno Mall. Yasheno Mall. Yasheno. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels, ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:06. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Tinawanin linaw ni Presidential Spokesman Harry Roque na daiman kay puhan na bakunado kontra sa COVID-19 ang mga Pinoy na gustong maghali sa nasyon. Ang paliwanag ipaniliwas ni Roque kasunod kan Facebook post kan Presidential Communication Operation Office na obligado na ana mga mahaling Pinoy sa nasyon na kompleto ang bakuna kontra sa COVID-19. Napunas na ang post kan PCOO sa pagsasabi na dapat magpresentar nin sertifikasyon hali sa Department of Information and Communication Technology. Idinagdag pa man ni Roque na bako man mandatory iasin, ini pwedeng ipasunod man sa mga gusto nin halipot na quarantine period sa saindang pag-uli sa nasyon. Yan ang pangalas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, uragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa uragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Naibili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals.
This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Completo refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra kabikoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 1050 SRP. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Yan o, may signal kita sa luwas. Si Renz Luna. Diyan sa Daraga. Renz, go, go, go. Good morning. Yes, maray na agad abi Sir Pio. Maray na agad sa mga parantabay sa mga dugan niya itong mga bareta temporaryong naka-lockdown sa ngunyan ang Regional Training Center digdi sa Laog kan Campo General Simeon Ola. Base sa naging memorandum or letter pinaluwas kan Campo General Simeon Ola na kung saan ka nakaaging Hunyo Gis kan pinaluwas na letter kung saan naka-lockdown ngunyan hanggang sa ngunyan ang RTC Regional Office number 5
Pwedeng Regional Training Center. Dahil lang yan ito nagkaigwanin, nagkakapirang mga kumpirmadong kaso in COVID-19. Kaya sa ngunyan na pinagrekomendar na temporaryong i-lockdown ang nambitan ng lugar o opisina dyan sa Laugan Campo General Simeola, asin ang gabos na mga face-to-face na transaksyon na suspendido, asin gabos magkakaigwaman din gabos sa transaksyon digdi sa nambitan ng opisina maresumir sa magiging panibagong abiso kung rin matatapos ang contact tracing asin maginman ang disinfection sa naunambitan ng lugar. Kaya sa ngunya nagtauman ng contact details ang Campo General Simeola kung saan pwedeng makipagkomunikar ang mga may tuyo sa naunambitan ng opisina sa mga numerong 0939-3959-089 asin sa 0977-215-8635. Yan so Regional Training Center. Ano tabi ren sa Laugyan Campo Labag ano ngunyan bago igwa sila dyan yung mga police trainee na pinag-deploy na nga ni over? Roger tabi Sir Pio sa ngunyan so mga police trainee tabi Sir Pio pinag-rekomendar ng day na maglaog digdi sa RTC. Dahil lang so ibang mga trainee nakapag or na-deploy naman sa iba-ibang mga munisipyo asin syudad digdi sa tuyang kapalibutan. Nasa luwas na pala na i-deploy na itong mga police trainees. Roger tabi Sir Pio. Bago, okay, na-deploy na muna, then saka pa sana, pagkatapos ma-deploy pa luwas, saloy nang na-deploy sa luwas, saka pa sana may nag-positive diyan sa RTC. Roger tabi Sir Pio. Regional Training Center kan Campo Ola. Okay, sige. Yan tabi Sir Pio at magdagdag na impormasyon dito sa luwas. Renz Lunad, DCGB News. Salamat tabi Ren sa istorya dyan sa luwas. Sige po yan may mga babasahon man kita digdi tabi bago kita mag bye-bye time tabi ito. Sabi ni kumpadreng Noel na Manalo, padi maski sisay ang gumana, importante suportahan taiyan ang majority na gusto kan tawo. Maski pa kita magparadagdag padi taabo kan majority sumuyata wara kita kaan maginibo. Remember, we all have different set of mind. Igalang ta na lang ang gusto kan iba. Do our part to be helpful to the government. Nadali mo na agad, kumpadreng Noel. Nadali mo na agad. Ayun na nga ni baga kasubago man tang nagre-report si Pading Al. Nagbabatin kita paminsan. Igwa kitang naonambitan duman. What would be our attitude now in kaso sa 2022 ang gumana sunagugustuhan ta naman tabi na mga Bicolano, halimbawa si VP Lenny, sunagugustuhan ta. Ano ang magiging attitude ta naman? Siguro kita ng mga pudo na naman, sige, suportaran ta iyo sunang gana, na gusto ta, ibinoto ta. Pero ano magiging attitude man, kung mga habo naman duman ki VP Lenny? Iyo na naman ang haputangan ni. Iyo ang piga para diskuter ta kay to for so long a time sa tingog kan banwa na. Gusto kong maipasabot, gusto tayong mapasabot na ma-break na bunjing an arog ka na cycle. Na pag ang nanggana, halimbawa ipamugtakta, so ipinaglatag na ito kan oposisyon, saro duman so nanggana, di simpre kita baga sa Bicol, hard to swallow tangunyan ang presenteng administrasyon, di ba? Ngunyan, pag ang nanggana na sa oposisyon, so mga nag-upunir ngunyan, iyo naman ang mahagad nin mataram naman, suportaran tayo na nanggana. Tapos so mga nadaog naman, iyo na naman nagparatukis. The same cycle. Napagalon. Sa ibang nasyon, pagkatapos kan eleksyon, pag-agapay na iproklamar na, silensyo na baga, normal na ang dalagan. Suportado sugat na kaluwas. O digdima sana sa to, anom na taon, Jesus Mario Josep. Diba? Iyan so cycle na gusto tang pigpaparahapot ta kay to kung kaya pang ma-break pero garidain na gid ma-break an araw ka na cycle ano. O sabi digdi, good day Papa P. Ang masasabi ko diyan about sa election is that ang mga Bicolano bako naman solid araw kan panahon ni late Senador Raul Roco. Yan tabi.
Sige po, Papa Bonjing, pwede na ba? Yan, sige. Sabi naman ni ibang klase ang tao sa Pilipinas, Sir Ping. Sala sa init, sala sa lamig. Nako naman. Sige po. Di paano kayo ni Tata Bonjing? Sabi ni Tata Bonjing, enough is enough na tabi. Pwede ka na ngaya mag-bye-bye. Takaya tanang akomodaron ngayon ng mga natatada pa sa imong turno di oras. Sa pangarang kambilog na forward sa news team, kumpadreng Jomar, kumpadreng Jim, kumpadreng Al, si Ann, si Luen, si Renz, Tingog Kanbanwan. sama ni Bella, si Henry Boy Mata, technical control Ramir Bunjing Tanay, News Direct Edwin, News Manager Mar, Angel Mustasa, Arven and Richard. Nakasabay taman si Sir Yudes Escobar dyan po sa EMS Albay. Yung mga nag-text, mga nagpahayag, magkansay ng mga opinyones, salamat po kasi doon pagpartisipar. Asin amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.